Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mitu Malumbil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 8 Ogos 2021. Batang berita, Gabungan Parti Sarawak GPS nandu penemu tegap nyukung Perintah Perikatan Nasional PN betuaika Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ba penerang nya, GPS mega bebasaka gerah Yang di-Pertuan Agong ngambika raban ke megai perintah diatu diteju nyentuk hari ngundi ditentuka nengah aum parlimen kena September tu ila. GPS mega ngasaika pemutus Menteri Besai minta mantaika undi arapka iya siti pemutus ke berani enggau pintar kelimpah endang senutuk enggau undang-undang. Pekara dikemeratka GPS diatu iya nya rayat enggau mutarka penanggul pandemik, nyerumban proses vaksinasyen sereta ngidupka baru ekonomi negeri enggau menua. GPS ngarapka semua raban ngetu dulu bemain politik lalu semua kaban parlimen ulih nentuka penemu diri sekalika nyukung tauka enda mosyen arap ngagai Menteri Besai ba aum parlimen bulan baru. Berita udah tu, urung 178 kutak barang pemakai udah disadung ngagai kaban terabai menua nyerumba program Thank You Frontliners diatur Unit Komunikasi Perintah Sarawak, UKAS, ke gawa nagang pengerekai pandemik Covid-19 di negeri tu. Kelai pengawa nyuaka bantu nya dikemujurka Sapit Kepala Menteri Sarawak, Tan Sri Datuk Amar James Jemut Masing sereta Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri, Pekara Korporat enggau UKAS, Abdullah Saidol. Bereba enggau nya, Adun Baleh nya muji pengawa raban terabai menua ke udah bebendar gawa sekumbang pandemik Covid-19 tu disemaka baka tukuh indu misi Florence Nightingale ke nadai jala ngeri ba palan perang nyadi volunteer merubat bala soldadu ke bakal maya beperang. But yet the frontliners did it very very well. Yeah, I, I, I think uh, the the what do you call it the, the the dedication that they have and the ability for them to move anywhere around Kapit Town, make it happen. Dulu ini remember masa in the old days ada perang kan satu I think there was one lady called Florence Nightingale. She was one of the nurses that helped to to heal the sick during the war time. I consider the frontliners in Sarawak and in Kapit the front Florence Nightingale of COVID-19 battle. Adun Pelagus Wilson Nyabong Ijang ke bela bisi datai ba program nya madah timbal ari mensia mayuh bekaul enggau program vaksin ba Kapit chukup manah lalu semua peranak udah meri kerejasama nerima vaksin. Rakyat di Kapit memang tiada banyak halangan untuk dia orang buat vaksin. Percentage kalau kita tidak lupa 80 lebih yang vaksin 2, 70 lebih persen peratus vaksin 1. So daripada itu sebab dia kira daripada penduduk sini, dan yang lain itu dia mendapat vaksin di tempat lain. Itu dia tidak lebih daripada itu, tapi kita harap percentage yang naiklah masa itu. Nangkan ke nya kru UKAS bisi ngerandau sekeda pengari nerima barang pemakai. Tebal lagi sedang beri terima kasih ke pemerinya serta mujur pemanah raban UKAS. Okay, hai, selamat petang. Saya Dr. Valerie Kimberly dari Pejabat Kesihatan Bahagian Kapit, wakil daripada PPV Dewan Sri Baleh Kapit. Hari ini saya mengucapkan terima kasih kepada pihak unit UKAS lah kerana sudi menyumbang sumbangan kepada kami frontliners. Dan untuk kepada semua penduduk di Kapit dan seluruh negeri Sarawak, bagi sesiapa yang ingin belum mendapat vaksin dos pertama mereka ataupun yang tercicir dos kedua, saya mohon dan saya merayu supaya datang ke PPV yang berdekatan untuk mengambil vaksin anda. Quarantine Center Daerah Song, Dewan Masyarakat Daerah Song mengucapkan ribuan terima kasih atas sumbangan ini daripada pihak Kerajaan Negeri Sarawak dan UKAS. Okay, penghargaan kepada frontliner yang telah bertugas semasa pandemik inilah. Semoga kita sama-sama dilindungi dan kita jaga kita. Terima kasih. Kami berasa terharu dan gembiralah atas sumbangan yang diberikan ini. Ya, walaupun tak banyak tapi adalah sesuatu penghargaan yang amat besar bagi kami lah. Okay. So dengan ini sekali lagi saya menyeru supaya semua rakyat Kapit, for those yang belum bervaksin, sila datang bervaksin, dan kepada yang dah vaksin, kekalkan untuk jaga SOP kerana walaupun sudah bervaksin ia tidak menjamin kita tidak terkena. penyakit COVID lah. So sentiasa peka dengan SOP, jaga diri, jaga keluarga, jaga kita sama kita. Saya Inspektor Josi daripada IPD Song mengucapkan terima kasih kepada UKAS atas sumbangan kepada petugas-petugas SJR dan lain-lain. Berharap kita semua jaga sama-sama sendirilah. Terus nampung isi berita, Projek Sapat Bah di Pelilih Sebuyau di Pelabat Tembuk tahun 2023, Kok Menteri Muda Infrastruktur Enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Dato' Julaihi Narawi. Adun Sebuyau nya madah munyinya ngagai raban pemberita pengudah ngabas tabak projek Sapat Bah kemari. Kok ia Perintah Negeri udah ngagai ke belanja sepenyampau 340 juta ringgit dengan Agensi Pemansang Wilayah Penuh Semerahan IRSDA untuk projeknya. Kelimpah harinya, ia madah pengawal ngagak sapat banyak mungkur skim sebangan Bajong Blok A, D, E ngau F. Yang mula-mula dah banyak siap tadi kita nanggap, dah banyak kerja 34% tadi nak. Dia adalah Blok A, A fasa 1. Fasa 2 tengah design. Jadi kita nanggap tadi panjang jauh, jauh pun dah dia pun base dipolah oleh sidak kontraktor. Jadi yang nombor 2 tadi baru nak start tadi ialah Blok E, Kampung Seberang. Jadi Blok E itu panjangnya 8.4 km dari Kampung Teblu sebelum Kampung Seberang sampai ke Kampung Seberang dan masuklah dalam Kampung Seberang. Maknanya seluruh Kampung Seberang yang akan dilindungi daripada gelombang besar air masin pasang besar begitu juga dengan Kampung Teblu. Jadi maknanya kawasan yang acap air kini itu akan dapat dilindungi oleh benteng yang kita bina. Pihak megak yang ada projeknya dia tu berjalan ngau mujur, di tiap perambuk ke udah ditaga, udahnya ungkup renggat kedua, pengawalnya agi berenggat ngatur pelin. Ngelansa atur midah petagang di Pekul PKPD, uruan 260 ruang bilik berkampung Jawa Semenggok, Kuching nerima bantu barang pemakai ari Raban Parlimen Kota Semarahan Rubiah Wang. Bantuknya di Sadong pengudah genturung pendiaunya di Asuh PKPD ketegal ditemu ngerikod ke 47 kes positif COVID-19 dengan kluster Kampung Jawa. Nya alai tuai komuniti Kampung Jawa Semenggok, Saibon Sapar Maya Dirandau berterima kasih ngagai Kaban Parlimen Kota Semarahan serta Raban Terabai Menua ke udah berarti ke bantu kepatut diberi ngagai peranak menuanya sekumbang PKPD di Pejalaika. Kenuk kuya PKPD-nya keterubah di pejalai ke bab menuanya kenyau pandemik COVID-19 udah ngerekai bab serata dunia. Di Moratuang, Adonia Dato' Idris Buang bisa nerima penemuan dari Komiti Pemangsa Enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Entingan bergulai ngau pengari 9 pintu ruang bilik bekal ngepampas tanah rumah sida. Nyerumba randaunya, ia nyuak ke cek sepenyampau RM30,000 ngagai Chairman JKKK Kampung Entingan. Dato' Idris Buang Mega nerima tepak Siti Duku Ilang jadi kelai terima kasih Ari Sida. Report ninting hari COVID-19, Komiti Penyangga Penusan Negeri JPBN Sarawak kemari madah ke 573 kes positif baru ditemu bak 26 pelirian di Sarawak lalu ngujung ke penyampau kes terus nambah ngagai 80,747. Tu antara pelirian menua tinggal rekod ke kes barunya. Bab penerang kesama madah kedua kes pemati dirikod ke Hospital Besai Sarawak. Nangkan kenya BC City Cluster baru ditemu di Kumbai Cluster Sungai Serindak, Selangau. Kelimpah harinya kluster Nyelutung Betong, kluster Jalan Sagang Bau ngau kluster 35 Bintulu di Kenukuk Punas laban adai kes baru sekumbang tempoh 28 hari ke udah. Tung ujung ke penyampau ke agi ngerekai nakat tu bisi 83 kluster. Udahnya Tori Piandor degera JPBN Sarawak berengkah PKPD disambung PKPD engkau baduk PKPD. Ngalih hagai berita main bol Liga Premier. Tim Sarawak United FC, FCUFC malam tadi mujur ngalah ke Kelantan FC 3-1 bermain ke diatur bak Stadium Negeri Petra Jaya. Bala pemain Sarawak nguna manah peluang bemain ba laman diri empu nengah chara terus nyerang kubu tim Kelantan pengudah wisel disepu pengadil. Sarawak di baruh iring jurulatih Elavarasan Elangowan mujur ngemasukka gol keterubah nengah pemain import iya Uchi Akbar ngemujurka tendang penalti ba minit kelima pengudah bol kena jari pemain binting Kelantan FC. Nangkan ke nya, FCOFC terus ngasak nambah gol kedua nengah siku agi pemain import Taylor Francis Josh Regan ba minit ke-11. Kelantan FC taja pia enda mudah nyerah alah, sida mujur ngemasukka gol keterubah nengah tendang penalti Nur Shamil Abdul Ghani ba minit ke-32. Uchi nentuka tiga poin diempu SUFC pengudah ngemasukka gol ketiga ba minit ke-69 pengudah nerima bol dipasing Chang Hon Lee. Pemujur nya ngujungka SUFC diatu ngumpul 27 poin ba penuduk ketiga pengudah napi 13 kali main. SUFC udah tu deka nyatup tim Selangor 2 ba penalan ke sama kena 10 Ogos tu. Pajak ke sukung ngagai tim Bujang Senang, agi idup agi ngelaban. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Mitu Malombil enggau bala kru Bilitin. Berita ke silik agi tu dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ko kita subscribe UKAS channel di YouTube.